من بعد طاس يسقوسن ذي تدار la JSK ير ثيوناتين وذي ثروة المرار اسقوساكي توغالين يقرزن ور يرجي يون يثربع ثق المزيان القبايل سداو العنيا وسلوي شريف ملال يبغان هذه يبنيو ثنترباث فير السلساس يسقوسني دي ثدون. حنا درك en place ça fait 10 mois y a un travail لو تخدم في sur le terrain. ما نفشلوش، حنا جينا pour un projet، خسرنا نقبلوا الخساره، خسرنا. كاين équipe اللي ما تخسرش، خسرنا لازم حنايا on applaudit l'adversaire، لازم حنا نعطيو l'exemple، حنا même les supporters نجوز لهم ال message هذا، لازم هو les supporters تقبلوا même خسرنا، يتقبلوا الخساره هذه. Je crois que ce projet dérange beaucoup, dérange beaucoup, dérange certains, mais on n'en fait pas cas. Aujourd'hui, tout le monde est unanime pour parler de la JSK, pour la citer en exemple. Un ministre qui dit et qui s'adresse au peuple algérien en disant: prenez exemple sur tout ce qui se passe à Tizi Ouzou. Donc, sincèrement, ça nous réconforte et ça nous encourage encore davantage à aller de l'avant pour encore une fois. On parle de projet, nous allons aboutir à notre projet. أصنفار إدي مضبرني جديدا سلمنداد الشريف ملال ذاني ولان ستة إلهان ولا ذي ميورني قديما يقلنا باللي واقين أدي سوفا ثرفاث la JSK سي طلامي في الدار العوامي عدان. شو تسار ثورة تسار غالي تقر لعيب هذيك الهان قر لعيب هذيك حملن JSK يحملن يعني ديوالنا ديفنون la JSK يا كي زيك راني هنا نيني كل ديال مزيان مازال سن au moins لعبنا كاين واحد مع 10 سنين كاين تشكيله باش تسيدي l'équipe يعني امن كوني شريف من لا لك دينا الحق يسد باش هذا يفنو ماشي باش هذا يرس. Il n'y a pas de secret quand un club a réussi, le travail seul prime des choix. زمر دوغال الجنبو جت et pourquoi pas avec un travail, avec une jeunesse, il n'y a aucun problème. Il faut être il a la rigueur, la discipline et un travail. أمكن وسيني تطف ثرفاث ذك وحريش مزوارون تا الغوغا ذاني جاني مفرجنا دوغالنس القوة غارو منزو نوفمبر وذي مران ذفير وصنفاري ديبوين الشريف ملال. قسم كديوسان président ملال يبود حاجة تماينو في la JSK يريغ يفدا غزدي تسرا الهيفا نينس ان شاء الله نتمنى ان شاء الله تخدم une saison العالية par rapport في قاعد. La JSK صراحه غاسكو bien bien avec le projet de monsieur ملال مسيو دوما ال projet كاين les jeunes on aimerait toujours هكا ان شاء الله la JSK toujours هكا. الله غالب نشاهد des périodes vraiment catastrophiques, cauchemardesques, mais ماشي يرد la JSK, il a redonné le blason pour le club, il a commencé à remettre la JSK sur les rails. JSK il restera toujours debout, quelles que soient les conditions, avec un aussi grand président, un grand homme, la JSK elle est entre de bonnes mains. ذدو يقرزن يمضبرن يبغانا دسالين la JSK ذا ساون أصنفار يتمنين مرة وذي حملن la JSK كنا دوغال ارثقاشوشت ذو كان يتوكلال ذي الدف خضر ذي الجزائر ياك التفريق.